En ce samedi 11 octobre, je profite de cette belle journée pour livrer mes t-shirts d'Octobre Rose sur la côte basque. C'est parti pour une belle journée. Après la livraison à Anglette, c'est décidé, Benoît sera notre guide aujourd'hui. Nous partons rouler tous les trois. Direction le pas de Roland, Itzassou pour pique-niquer depuis le plus beau point de vue du Pays basque.
rassurez-vous, plus de peur que de mal quand même, je m'en sors très bien, avec une hémorragie interne, une lésion du rein gauche, la glande surrénale éclatée, mais bon, rien de cassé, des bleus partout, mais ça aurait pu être bien pire. Bon, maintenant reste à voir dans quel état est ma cahuète, la pauvre. Tout ça parce que j'ai fait une erreur de débutante. Je suis passée de la seconde à la première à 60 km/h, j'ai bloqué ma roue arrière et je suis partie en glisse, quoi. Voilà. Donc faites attention à vous, c'est vraiment des erreurs à la con quand on n'est pas concentré, que c'est la fin de la journée, qu'on est fatigué. On fait pas toujours gaffe, et puis voilà ce qui arrive, quoi. Bon, mais pour le coup, moi je m'en sors bien. Je suis à l'hôpital de Bayonne entre de bonnes mains. Allez, à bientôt les amis.